Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 27 Novanm. Nou pou konmans avek bann gran tit. O Komiser Lenn i siny de lagreman avek trwa minis pour finans proze semen dan bann kominote ki pou benefisye plis ki 50 fanmir. Travay renovasyon lo batiman Sant Kiltirel Nasyonal i ekspekte konplete lannen prosen. Plan se pour fer sa batiman vin en sant laprantisaz modern. Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter pou konmans fer travay renovasyon lo serten daycare. I annan larzan dan bidze pour travay renovasyon lo sa bann fasilite. Etidyan Eco Club International School i konn plis lo polisyon plastik dan pei atraver en proze ki Monaco Explorations i siporte. Nou pas aprezan lo bann detay. O Komiser Lenn in siny de lagreman avek trwa diferan minis resaman. Reprezantan O Komisarya Lenn pour finans in siny lagreman pour konstri trwa semen dan plizyer distrik. Sa bann semen pou benefisye plis ki 50 fanmir ki napa en semen ki al kot zot lakour. O Komiser Lenn, Kartik Pandey, lo lapar Lenn in agree pour finans de proze ki pou ed dimoun dan lakominote Sesel. Msye Pandey i oule kontinyen donn sipor Sesel, espesyalman avek sa bann proze ki annan en gran lenpak devlopman lo kominote. These are small projects, but community based, and our endeavor is to get them executed as fast as possible. There are some other proposals which we will try to implement at the earliest. You know, India and Seychelles have a very warm and cordial relationship, and I'm very happy to state that these MOUs signed today will be another step in strengthening it, and we are there to help and aid and assist the government here and the people in whichever way possible. Enn sa proze i par Minister Later e Lakaz, en nouvo semen pour fer Cascade dan rezyon Petit Paris. Sa semen li, i pou al deservi omwen 11 fanmir imedyatman ki pour le moman pe monte dan peron, e ou annan dimoun ki'n vin a laz, tousala. So nou vreman, konmsi se sa ki mon dir, sa lakontantman enorm ki nou ava vwar dimoun a kapab ganny en semen avek zot lakour. E sa ki fantastik ankor, lo mon kote, kot i konsern lakaz, nou kapab al ouver omwen konstri ankor de blok 8 unit, kot nou a kapab ed ankor 16 fanmir. Dezyenm i en proze anba Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, de semen pou fini fer. Sa de semen pou benefisye an tou 42 fanmir, sa se semen Adela Road, Pointe Larue, e osi semen Bord Amier, Anse aux Pins. I en keksoz ki lontan bann rezidan tou le de landrwa, Anse aux Pins e Pointe Larue, pe atann. E i en keksoz ki nou'n konmans negosyasyon depi boner lannen pase. I en zour ekstraordiner ki sa finalman nou'n kapab met pen to paper, sign off, and nou konnen prezan la i pe al realize. Tou le de proze pou ganny met lo tender pour zot swazir en lakonpannyen konstriksyon pour fer sa trwa semen. I ekspekte ki sa de proze pou konmans boner lannen prosen e zot swete ki i pou fini avan 2024. Travay renovasyon lo batiman Sant Kiltirel Nasyonal i ekspekte konplete ver Me lannen prosen, e plan gouvernman se pour fer sa batiman vin en sant laprantisaz modern pour tou dimoun. Se Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ki'n dir sa dan en kominike lapres apre en vizit pour vwar progre travay renovasyon lo sa batiman. Sete an 2018 ki Sant Kiltirel Nasyonal ti fermen apre ki bann keksoz dan sa batiman in mwazi. Sa i batiman kot Bibliotek Nasyonal ti ete. E se selman an Fevriye sa lannen ki lakonpannyen Green Island Construction, GICC, in konmans antreprann bann travay renovasyon lo sa batiman. E pour vwar progre sa bann travay renovasyon, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, ansanm avek Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in vizit sa batiman. Minis Rangasamy in dir ki i satisfe avek mannyer travay pe ale e tou lendikasyon pe montre ki bann travay pou konplete ver Me lannen prosenn. E plan gouvernman se pour fer sa batiman vin en sant laprantisaz modern pour tou dimoun. Lo son kote, Minis Hassan in dir ki letan sa sant i vin operasyonnel, sa batiman pou ede redwir larzan ki gouvernman pe depanse pour lwe landrwa pour ladministrasyon Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar. Sa i anviron 15 milyon roupi par an. Osi prezan kot sa vizit, ti Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, ek Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah. Minister Gouvernman Lokal avek Zafer Kominoter pou byento konmans fer travay renovasyon lo serten daycare lo Mahé, Praslin avek La Digue. En sonm 4 milyon roupi in ganny mete dan bidze pou fer travay renovasyon lo tou bann daycare. Mazorite distrik i annan en daycare, landrwa kot bann paran i kit zot zanfan pandan letan ki zot pe travay. Dan sa plizyer daycare, 15 parmi pe ganny zere par Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter e bann operater prive i okipe. Sekreter prensipal pour sa minister, Kevin Perrine, i dir ki letan zot get leta sa bann sant ki vey zanfan, i krwar ki travay i devret ganny fer lo tou, me pour lemoman, zot pe konmans avek kat, an partikilye daycare Mont Fleuri, ki direkter pour proze kominoter dan Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Daniel Adeline, i dir ki plan lo lafason ki renovasyon pou ganny fer lo sa batiman i ankor kot Lotorite Plan. Bon, lo kote Mont Fleuri, nou konnen pour dir li i enn bann parmi bann pli vye daycare ki annan, lefet ki li i an dibwa, son striktir, menm son floor i an dibwa. Nou'n fini travay lo en proposal, nou'n soumet ek Planning, e nou ankor an diskisyon lo lafason ki nou pou fer sa renovasyon lo sa batiman. En nouvo daycare Mont Fleuri pour lemoman i ankor an diskisyon, e parey PS in dir pli boner, se later ki en issue. Akoz pour fer en nouvo daycare dan sa landrwa kot sa vye daycare i ete, i pa posib pour nou met en nouvo daycare. Unless nou fer letaz. Me nou pa tro kontan fer letaz ek daycare, rezon ki manrmay pou mont peron, etsetera. So, ou konnen Mont Fleuri i heavily, son dansite popilasyon i gran, son kantite konstriksyon osi bokou, e pour ganny en later apropriye pour fer en daycare, i en pe difisil, me nou ankor pe get bann posibilite ki annan pour nou kapab fer sa. Parski letan ou pou gete, i annan daycare date depi 1992 ki'n ganny fer, e napa okenn renovasyon mazer ki'n deza ganny fer lo la. Ou kapab mazinen avek letan ki'n pase, sa bann striktir in avarye, e i demann refer antye. Me ou kapab servi a ler aktyel, me selman nou anvi fer li pli konvenab, pli konfortab pour sa operater, pour sa bann zanfan ki ladan. Ki nou pou konmans avek Baie Lazare, Mont Fleuri, Anse Royale e Anse Boileau, ki renovasyon pe ekspekte konmanse tre byento e kapab Desanm sa lannen. Sa minister in deza fini koz avek bann operater daycare lo ki pou arive letan ki travay i konmanse. Savedir zot pou kontinyen delivre sa servis, me dan en lot lokasyon. Touzour an se ki konsern daycare, zot annan kantite standar ki zot bezwen swiv. Alor, eski tou sa bann sant ki vey zanfan i ekipe avek bann fasilite ki demande par diferan departman e minister ki annan lyen avek zanfan? Avek bann daycare modern ki'n ganny kree resaman, nou'n fer sir ki nou'n met an plas tou bann regilasyon ki IACD i demann nou. Savedir en regilasyon nasyonal ki'n ganny set, ki annan sa bann lenfrastriktir, sa bann fasilite dan sa bann daycare modern ki'n ganny kree. Me par kont, parey sa bann ki'n la depi avan, i pou napa, i pa ekipe ek sa bann fasilite modern. Me selman i plan Minister Gouvernman Lokal ansanm avek Minister Ledikasyon e IECD ki nou travay tre fortman ansanm pour nou revwar lafason e fer sir ki bann daycare dan fason apropriye, ki tou dimoun i happy at the end of the day, zanfan, paran e operater. E nou annan ankor plan, parey Les Mamelles, i lo nou plan pour lannen prosenn pour nou kapab fer daycare Les Mamelles, me par kont bann lezot konstrent ki nou pe gannyen, sa issue later, ki nou bezwen en travay kolektif, travay avek Minister Later pour kapab idantifye bann morso later ki nou kapab konstri bann daycare a lavenir lo la dan Sesel. Pour lemoman, dan 27 distrik, i annan 15 daycare ki zere par gouvernman. Zis lannen pase, i annan kat nouvo daycare, sa i Takamaka, Glacis, Anse aux Pins e Grand Anse Praslin. La ki gouvernman pe al envestir larzan dan renovasyon, Msye Perrine i dir ki zot pou met en lekip ki pou pase detanzantan pour vwar okenn travay ki devret ganny fer. Polisyon plastik i en problenm ki pe ogmante dan lemonn e osi isi Sesel. I annan dimoun ki anvi rod en solisyon pour ede amelyor sitiasyon e fer sansibilizasyon lo sa size. Enn parmi i en proze ki Monaco Explorations, en lekspedisyon syantifik, i siporte, ki apel The Future of Plastic Waste isi Sesel. E sa proze in ganny prezante avek zanfan Eco Club International School par de dimoun ki ansarz sa proze. Zot in osi ganny sipor Departman Lekonomi Ble, Lenstiti Nasyonal Fransez pour Resers e Devlopman Soutenab e osi French Startup Science. Plastik i ganny deklare konman en gran menas pour limanite. Polisyon plastik i detri lekosistenm e lanvironnman, fer dimal zannimo e kree polisyon. Me depi ozordi, polisyon plastik i en problenm ki nou kontinyen fer fas avek. E Sesel i servi bokou prodwi plastik enporte e konsonm apepre 44 kilogram plastik par an. Pour sa dernyen 15 an, in annan en logmantasyon preske 100% dan salte plastik ki anmennen lo landfill. Sa lenpak salte plastik e polisyon lo lanvironnman e ki mannyer pour adres sa problenm ki annan dan Sesel i parmi bann diskisyon enportan ki etidyan Eco Club sorti International School in ganny loportinite pour diskite. Sa diskisyon in fer par en prezantasyon lo polisyon plastik ki form parti trwa proze ki pou ede redwir polisyon plastik par kanpanny lo lavenir salte plastik. Sa kanpanny pe ganny fasilite par kordinater sa proze, Karina Berkshire, e Victoria Ali, ki ansarz proze Connect Collect. A lot of people don't know really what's about plastic. They have no idea how the world is plastified nowadays, how we as consumers in our day-to-day lives are dependent on plastics. And then it also comes more from the scientists, all this information about the threats, so that we are getting data on how much plastic is there out, what does it do in the natural habitats, what are the environmental threats, the threats for our economy. All this information is not really there for the general public. So the project with an awareness campaign will actually bundle these or make this information attractive and accessible for the general public. Pandan prezantasyon, etidyan ti kapab met zot konsern lo size redwir polisyon plastik e osi demann kestyon. Etidyan in osi aprann plis lo proze Connect Collect, en proze lo ki mannyer nou kapab fer zesyon salte dan en fason nimerik isi Sesel. Zot pou osi fer en lanket lo bann loportinite ekonomik ek biznes pour kolekte salte ki kapab resirkile e transformen par konekte bann partener, bann zenn antreprener e teknisyen pour zwenn ansanm pour resikle plastik. La konmela, i annan zis bann informal sector ki pe pran sa linisyativ pour pran bann PETs, bann cans, boutey an ver. Me selman i annan lezot keksoz ki nou kapab resikle. I zis ki napa taks lo sa bann keksoz. So napa larzan, napa sa incentive. So nou le gete ki mannyer nou kapab create sa incentive, ki mannyer nou kapab connect sa bann diferan stakeholders, epi atraver sa study, ouswa sa investigation, nou pou gete si nou kapab devlop en tool, en online tool, ki kapab osi generate data ki nou kapab servi pour gete, be, lekel ki pe segregate, kote nou pe segregate lo zil, lekel ki pe vin kolekte. So it's basically changing the narrative and seeing plastic waste or just waste in general as an opportunity, and giving it value. So how do we valorize waste in Seychelles? Pour ed bann antreprener fer en bon keksoz avek plastik, i en lot proze. Sa i en masin resiklaz ki pou kapab transform plastik e fer prodwi pour vann. This new precious material can be turned into big colorful sheets to make stuff with. Sa in enspire par en proze Precious Plastic ki ede fer en lespas pour antreprener kapab travay avek plastik konman en resours pour fer prodwi resikle ki atrakte dimoun pour ganny en reveni e ed kominote redwir zot salte e zer pli byen zot salte. Serten motoris lo Praslin in eksprim konsern avek sa sitiasyon kot viziter i debout dan milye semen obor Vallée de Mai pour regard bann koko de mer oubyen tir portre. Sa semen i dan en kontour, en keksoz ki bann motoris i dir i fer sitiasyon pli danzere. Normalman, se bann tour guide ek drayver taksi ki anmenn sa bann viziter ki prefere debout lo semen pour regard Vallée de Mai olye pey 350 roupi pour antre dan sa leritaz patrimwann. En bomaten tipik lo semen obor Vallée de Mai Praslin. En gran group viziter, parfwa plis ki enn, akonpannyen par zot gid, i debout pour regard bann pye kokodmer dan Vallée de Mai e tir portre. Dapre konpran, sa i en landrwa ideal pour kapab apresye labote en pye kokodmer femel ki raport byen, en pye ki annan partou anndan dan Vallée de Mai, me pour serten viziter, akoz pey 350 roupi pour al war sa, ler ki zot kapab vwar pour nanryen an debout lo semen. Sa sitiasyon kot viziter i vin debout lo semen an deor Vallée de Mai pour regard pye kokodmer pa nouvo e i en konsern pour en pe letan. Dan kad sa bann proze pour anmenn en pe plis sekirite lo semen, Lazans Transpor lo Later, SLTA, ti'n met trotwar e osi crash barriers lo sa semen, me menm sa bann viziter pa servi trotwar. Keksoz ki motoris i dir i poz en gran danze. Wi, vreman, i en danze serye sa, akoz letan mon gete, be zot preski dan semen net, prezan ou ki pe vini dan transpor, ou bezwen kalkil byen, ansanm ou a tap zot. Absoliman, i en danze pour nou Seselwa, pour nou touris tou. Wi, be akoz i en danze, akoz si vin de gro transpor, kliyan pa ni konnen kote pour debout, e bann tourist guide osi pa pe dir kliyan ou pa merit debout la. Si zot annan ka al met zot en landrwa, akoz la i danzere. Akoz la i pa ankor ariv aksidan, annan zour pou ariv aksidan ki grav. Oubyen swa Vallée de Mai i fer en lot siding bon ler, i fer bann kliyan laba. E bann tourist guide i merit konpran ki i danzere pour kliyan. Be zisteman, nou apresye bann touris ki vin Sesel, sa i normal. Me selman i pa en fun park anler la dan Vallée de Mai. Ou konpran, bann pyeton, nou bezwen konpran pour dir i en kontour, i kapab koz en aksidan anytime. Mwan, mon ti ava advise bann dimoun, sirtou bann gid, konmsi gid zot bann kliyan dan en fason ki ler zot pou remarke pour dir pa vin en hazard pour okenn transpor ki pe monte oubyen desann. Responsab Vallée de Mai, Marc Jean-Baptiste, i dir ki zot pe travay pros avek SLTA pour sey amelyor sa sitiasyon. So, bann keksoz ki'n ganny fer depi sa problenm in arise. So, ki nou fer, si ou pou get laba anba, i annan sa bus shelter, apre i annan sa pavement ki monte. Sa i fer sir ki tou bann visitors ki vini servi sa fasilite. E toulede, menm pour desann lo kote Grand Anse, i annan osi menm fasilite, pavement ki'n ganny mete pour asire ki annan safety bann visitors ki vini. E sa, nou travay an etrwat kolaborasyon avek SLTA pour nou fer. E an adisyon, letan sa problenm pe kontinyen agrandi, nou'n menm met sa avek SLTA, nou fer met crash barrier, in met sa double yellow light ki endike ki ou pa sipoze pe park. E apre nou'n met sa gran panel ki la, ou pou war en information panel ki byen kolore avek sa bann lenformasyon ki strikteman gid viziter ki mannyer zot pou fer letan zot vin lo sit Patrimwann Mondyal Vallée de Mai. Nou'n ganny koze avek bann partners ki annan pour fer avek sa bann aktivite. Me ou konnen, souvandfwa nou, nou pa neseserman la pour enpoz lo dimoun kwa ki zot devret fer, kwa ki zot pa devret pe fer. Me selman sa bann dimoun, wi, i annan serten diskisyon ki'n ganny met devan. I annan sa laspe, ou konnen, lavolonte pour ou vini, pour ou fer keksoz diferaman. Sa i en pti pe, i en pe challenging pour nou. Me osi nou travay bokou avek lotorite, par egzanp, Departman Touris, kot zot osi zot aware sa bann, menm lanvironnman, menm SLTA, zot aware sa bann keksoz ki pe arive. E nou, nou kominik sa bann lenformasyon avek zot. E antan ki Fondasyon Zil Sesel i en lorganizasyon gouvernmantal, nou pa neseserman enplimant polisi pour regilariz aktivite dimoun dan milye semen. In osi azoute ki zot in pare pour travay avek bann dimoun pour anpese ki okenn aksidan i arive. E pour nou, sa ki pli enkyetan, nou santi nou management la, i parey sa landrwa, i parey ou lo en time bomb. E en aksidan i tre probab ki pou arive, nou zis pa swete i arive, me ki mannyer keksoz pe ale, en nenport ki ler, i pou annan en aksidan. E nou, nou pa ti ava swete i arive, se menm sa ki nou pe enplor tou bann dimoun pour zot servi semen. Be eski i annan okenn motoris ki'n fer sa konplent? I annan motoris, en kantite motoris fer konplent, menm bann dimoun endividi, zot vini, zot vin war nou, e zot dir pour dir, letan mon'n monte la, mon pe drive, all of a sudden, en gran group dimoun dan milye semen, oubyen mon'n mank fer aksidan akoz en dimoun ki'n arive. E nou, parey mon'n dir, nou'n fer tou bann mwayen ki a dispozisyon pour nou kapab fer sa landrwa vin an sekirite. E se pour sa rezon ki nou pe enplor bann viziter, ek bann dimoun ki pe akonpanny viziter, pour zot servi center Vallée de Mai, non pa en milye semen, sa akoz i annan en pe kokotmer ki zoli. Me en gid, Christian Pedersen, ki frekant sa landrwa souvan, e i dir ki pour bokou bann viziter, pey 350 roupi pour antre dan Vallée de Mai, e pas zis 15 minit, ki sa letan ki zot progranm lazournen i permet, pa vo lapenn, e se pour sa rezon ki zot anmenn viziter lo semen. Nou bann kliyan ki vin avek se bann daily trippers, pour li pey 25 ero, pour al andan pour 30 minit, i pa pou benefisyab pour sa kliyan. Konpran mwan? E osi parler, en kliyan i pou al andan, i pou bezwen pran li en gid prive, ou menm al li tousel, ou menm espere pour kree en group, ou menm esper Vallée de Mai, ki mon krwar i annan bann free guide ki zot ale, pour kapab al andan. Avan 2019, nou ankor pe travay lo sa menm fare, menm trip, ziska la, akoz nou'n war pour dir, si an konparezon, nou fer monte pri, fuel in monte, nou tou, nou konnen tou keksoz in monte. Akoz dir, pour dir an konparezon, nou sarz kliyan pour antre andan dan Vallée de Mai. sa kliyan pou farous li, akoz i deza i tro ser. In azoute ki zot bann gid, zot ti a kontan ki tou bann partner konsernen i travay ansanm pour ki annan en landrwa pli an sekirite pour bann viziter. Ki nou demande, se ki si Vallée de Mai i travay avek nou, i donn nou en pti landrwa an konparezon, parey dan pti siding, i aranze byen, se pa, i met en limit, se pa tan dimoun ki sipoze la. Lotorite konsernen i okouran lo sa sitiasyon e zot ankor pe travay lo en solisyon pour adres sa problenm. Anviron 25 etidyan Lenstiti Lagrikiltir avek Ortikiltir in ganny sans teste zot abilite atraver divers aktivite dan domenn lagrikiltir avek ortikiltir. Sa ti dan konpetisyon devlopman abilite ki fer toulezan. Sa konpetisyon i enkli anmar kabri, netway e prepar landrwa pour plante, parmi lezot. Konpetisyon ti deroul Vandredi bomaten kot Lenstiti Lagrikiltir avek Ortikiltir Anse La Mouche. Dan premye levennman sa konpetisyon, kat partisipan ti asanble manzwar ek lekipman pour zannimo bwar delo ladan. Sa ti parmi en douzenn aktivite lo plan pour sa lazournen. Sa 25 etidyan ti'n diviz dan kat diferan group, rouz, ver, zonn e ble. Bann aktivite en pti pe leze pour komanse, me dan plantasyon, keksoz ti en pti pe pli entans. La, bann partisipan ti aras plan brenzel, sa ki aras plis i sorti venker. Apre ki zot ti'n tir plan brenzel, zot ti bezwen prepar fose ki pou servi pli tar pour plant swa patat ouswa mayok. Levennman ki laplipar dimoun ki ti prezan ti vwar konman pli eksitan, sete pour atrap kabri. Anviron 25 etidyan Lenstiti Lagrikiltir avek Ortikiltir in ganny sans teste zot abilite atraver divers aktivite dan domenn lagrikiltir avek ortikiltir. Sa ti dan konpetisyon devlopman abilite ki fer toulezan. Sa konpetisyon i enkli anmar kabri, netway e prepar landrwa pour plante, parmi lezot. Konpetisyon ti deroul Vandredi bomaten kot Lenstiti Lagrikiltir avek Ortikiltir Anse La Mouche. Dan premye levennman sa konpetisyon, kat partisipan ti asanble manzwar ek lekipman pour zannimo bwar delo ladan. Sa ti parmi en douzenn aktivite lo plan pour sa lazournen. Sa 25 etidyan ti'n diviz dan kat diferan group, rouz, ver, zonn e ble. Bann aktivite en pti pe leze pour komanse, me dan plantasyon, keksoz ti en pti pe pli entans. La, bann partisipan ti aras plan brenzel, sa ki aras plis i sorti venker. Apre ki zot ti'n tir plan brenzel, zot ti bezwen prepar fose ki pou servi pli tar pour plant swa patat ouswa mayok. Levennman ki laplipar dimoun ki ti prezan ti vwar konman pli eksitan, sete pour atrap kabri. Se lekip zonn ki ti pran lakoup pour pli bon performans, swivi par lekip ble e lekip rouz dan trwazyenm pozisyon. Nou tou nou'n partisipe, nou'n fer sakenn son bout e mon krwar sa ki'n anmenn nou ansanm, sa team building, kot nou tou sakenn i fer son bout. Nou'n sorti premye dan pour set up drinker, sa nou'n sorti dan premye, apre larestan dezyenm, trwazyenm, e nou tou e mwan nou partisipe, nou sakenn anmenn keksoz dan team. Se Konsey Nasyonal pour Spor ki'n organiz sa konpetisyon an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon. 2019 nou'n konmans avek sa linisyativ, se promot bann skill, skill competition dan Sesel. Sa en nouvo seksyon, en nouvo lapros ki mannyer nou pou promouvwar tou bann skill pour nou ogmant aktivite fizik. E apre ogmant partisipasyon dimoun, apre met an valer bokou travay ki bann dimoun i fer ki involve aktivite fizik. E premye ki nou'n swazir se met an valer travay lagrikiltir. Sa konpetisyon i dezyenm ki Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir i organize, i ekspekte fer toulezan. Selebrasyon Lazournen Lafors Defans, ki ti le 25 Novanm, i terminen ozordi avek en Family Fun Day ki ti fer lo Lans Beau Vallon. Demonstrasyon sot dan parasit ti aktivite prensipal pour sa lazournen, kot ti osi annan bann konpetisyon sportif. Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Ramkalawan, ti envite kot sa bann aktivite kot kat solda ki ti fer zot premye sot dan parasit. Zot premye group solda ki pe swiv formasyon dan skydiving ki ti komanse depi Mars sa lannen. Ti en moman leksitasyon pour sa gran group dimoun ki ti pe espere pour vwar larive sa bann zofisye ek zot lenstrikter. Sa aktivite ti'n vin en latraksyon pour bann ki ti la, parmi fanmir bann solda ek bann touris ki ti pe rikord sa levennman lo zot mobile. Premye pour sote ti lenstrikter Evans Rockney, pa bokou letan apre, enn par enn ti tous Lans Beau Vallon. Kaptenn Michel Souris ti ganny en lakey spesyal avek son manman. I dir ki lantrennman pa ti sitan fasil, me avek perseverans in kapab sirmont bann difikilte. Ozordi premye fwa nou pe sot devan en lodyans koumsa, menm ki komandan an sef i la, CDF, bann o zofisye. E nou konnen, ti konnen en bon pe piblik osi. Sote parey, me selman latmosfer i pa tro tro parey, la ki danzere, kapab fer de bann fot akoz perdi konsantrasyon. Selman nou pran li parey tou, nou tou pti manrmay ki dan lekip. Tou nou annan menm kalite feeling, nou pran li parey, nou sote toulezour. Pa'n fer okenn ekstravagans. Prezidan Wavel Ramkalawan ti donn bann zofisye ek bann enstrikter en lakey spesyal dan prezans Brigadye Michael Rosette, Kolonel Jean Attala ek Chairman Komite Lasanble Nasyonal lo Sekirite ek Ladefans, Clifford Andre. Lafors Defans i tre satisfe ki mannyer lantrennman pour sa bann zofisye in ale ziska prezan. Lyetnan Kolonel Achille Mondon i dir ki zot kontan avek bann zofisye ki'n kapab sote san okenn problenm, sirtou avek kondisyon letan ozordi ki ti tre vante. Normalman, pour en sote ki zot pe fer, sa sote free fall, zot normalman ganny large lo en loter 4500 a 5000 met. Me ozordi, avek kondisyon divan ki ti annan, zot in ganny large pli ba lo en loter 3000 met. E zot in desann, e zot in ouver zot parasit, e zot in ariv 1500 met oter. E pandan en pe letan dan Lafors Defans, nou ti war, an vi ki grander nou teritwar, nou kapabilite pour nou reakte, sirtou pour ariv lo bann serten zil elwanye, limite par bato ek avyon. E speed ki nou kapab project dimoun, i ti pran nou en ta letan pour reakte. So nou ti vin avek sa lide kot nou kapab train en group solda ki kapab ganny deploy par avyon, si i annan okenn issue lo zil, kot kapab ganny ariv pli vitman. Kenny Vidot i zofisye pli zenn ki pe swiv sa lantrennman dan skydiving. Pa ti annan tro gran lekspektasyon, selman ti en pe per akoz bann dimoun anba ti en pe lize, selman mon training la, se normal pour nou kapab fer sa landing la. So, ti annan en pe divan dan nou landing, pour en pe entans, selman dapre training ki nou'n gannyen, ki nou'n fer, nou ale, nou'n kapab fer bon landing. Lenstrikter Evans Rockney pe tenir senk rekord mondyal dan skydiving e i pe travay lo proze avek INHOPE. The INHOPE project is something we started about 20 years ago, and it's about using skydives, the parachute, as a means of transportation, and to go to new landing areas, new locations, new countries with the minimum amount of information necessary. I dir ki dan lantrennman in annan bokou defi, me an vi ki premye fwa ki zot pe fer li isi, i en loportinite pour osi aprann bokou. Bann zofisye in konplet en tyer travay ki zot ti annan, e la zot pe prepare pour sote pour lafet lendepandans. E i dekrir zot sote ozordi. Excellent, to be honest, because this was very challenging conditions, and it's a very, let's call it a very nervous, the adrenaline is so high on the ground, and especially when we get conditions, they say it's 20 knot wind, that means our canopy will not go forward. And as you could see up in the air when they were standing there, they could not have any penetration. And the risk is that they get blown in the back here, and then they cannot get out, which will be the conditions on any island. Pour sa lannen, Lafors Ladefans pe selebre zot bann akonplisman, sirtou dan lalit kont trafik drog. Nou'n war ki de plis an plis, avek bann nouvo menas ki pei pe fer fas avek, nou Lafors Defans pe bouz lo en nivo vreman vit, kot i pe train e devlop son bann dimoun pour nou kapab meet up avek bann bezwen operasyonnel ki nou annan. Parey zot konnen yer, nou ti annan en bato ki'n recently ganny sezi avek drog. E fason ki nou war bann transportasyon drog parey sa enn i vini kot drog pe trennen par deryer bato. So sa bann dimoun ki pe engage dan bann aktivite ki nou kapab dir ilegal, zot pe evolye lot fason pour zot kapab beat the system. So nou, nou lafors, nou bezwen keep up avek sa bann devlopman, kontinyen train, kit nou bann dimoun lo en o standar kapabilite e fitness kot zot kapab respond pour okenn bezwen operasyonnel. Konman parti sa demonstrasyon, ti osi annan prezans lafors aeryen ek bato gard lakot Etwal ki ti la. Prezidan Ramkalawan ti vizit Praslin yer e in dir ki i satisfe avek progre travay lo por pasaze Baie Sainte Anne. Sa proze i ekspekte konplete an Zanvye lannen prosen. Prezidan Ramkalawan ek son delegasyon ti osi zwenn avek bann dimoun dan sant kominoter Baie Sainte Anne pour diskit sa proze e zot ti soulev plizyer konsern, parmi landrwa pour bann car hire vin lwe transpor avek viziter, landrwa pour met bagaz, tretman desarz, parmi lezot konsern. E SBC pou anmenn plis detay lo sa vizit Praslin dan en prosen bilten. Rampage, en festival lanmizik avek zis DJ, in fer yer swar, sa ti katriyenm edisyon. Lasal Konsey Nasyonal pour Spor Roche Caiman ti plen avek dimoun. Sa lasal ti'n ganny transformen konman en klib. Lalimyer e lanmizik ti kree en lanbyans festival ki ti lo en nivo enternasyonal. 10 DJ lokal ti perform pandan sa levennman, e osi kat DJ enternasyonal ki popiler dan sa lendistri. Rampage i premye festival ki fer par sekter prive isi Sesel. Organizater sa levennman, Daniel Vadivelo, DJ Easy D, in dir ki sa levennman i annan potansyel pour atir touris. Apepre 300 touris in vin Sesel espesyalman pour sa enn festival sa lannen. Msye Vadivelo in dir ki an 2017, apepre 800 touris in aste tiket. You need to get the world to pay attention to Seychelles. I annan ta konpetisyon. Ou annan Maurice, ou annan Maldives, ou annan Bali. We have a lot of destination, like, pe konpet ek Sesel pour sa lans, lanmer, and so on and so forth, five star hotel. De ler ou fer festival lanmizik, ou envit en dimoun ki the world pays attention to. Dimoun overseas i konmans pay attention. E sa vwayaz nou'n market li bokou Dubai osi, apre Maurice. Larisi osi, nou'n vann apepre 21 tiket. I montre ki deza touris pe konmans vir sa kote akoz. So, mon krwar i pou atrakte en ta plis touris e nou annan de lefitir, nou annan lide, even konmans market li Lerop. Ou konpran? Akoz nou fer li dan letan Desanm, nou, letan ki Lerop i fre, e touzour dimoun i pe rod sa pti escape pour vin dan lasaler. Si nou kapab offer en package ki annan sa balans entertainment, lanmizik, trankilite, lans, mon krwar nou kapab atrakte en ta plis touris. Msye Vadivelo i krwar ki en tel levennman pou anmenn bokou benefis pour DJ e artis lokal. Mon annan literally almost trwa fwa plis DJ lokal ki enternasyonal. E mwan, mon toultan believe dan plis artis lokal. Selman, mon toultan krwar menm parey, i pa fasil pour en artis lokal, DJ lokal, Sesel, pers market enternasyonal, se Sesel. Westwood, ler i ti dan zarden, ler nou ti pe zwe lanmizik, i ti tann sanson Jada large. Ler i sorti Sesel, i pe al Nigeria. I zwe large Nigeria. Ou pa konnen lekel ki tande. Demen ou tande Jada in ganny en record deals. Ou konpran? Si pa ti Rampage, konbyen ti pou arive, ou konpran? Mwan, mon believe ki sa bann festival, i annan en ta potansyel pour met nou artis lokal, nou bann DJ lokal, lo en nivo enternasyonal. Enn bann premye dimoun ki ti siport pour annan en tel festival i ansyen Minis Tourizm, Alain St Ange, e i krwar ki i kapab transform lendistri tourizm Sesel. How do we get our Seychelles music labels to hit the world? Is by bringing more professionals to see our people at work, to appreciate what we do as Seychellois, to appreciate how that spirit of Creole, the creolity of ourselves, can really touch the vibes or the core of the world at large. The days are gone when people will come here just to sit on the beach, to sit by a pool, to have a Coke, because this brings no money. They need to get out. They need to be in events. If 300 odd tickets have been sold now for the gig tomorrow night, These 300 will speak to another so many people, and Rampage will keep growing. I annan kontrovers konsernan enn parmi sa kat DJ enternasyonal, DJ Tim Westwood sorti Lonn, kot in annan alegasyon in abiz bann fiy ek madanm seksyelman. BBC in osi fer en progranm lo sa sitiasyon. Msye Vadivelo in eksplike ki zot okouran, me zot in swazir li pour son talan e akoz i enn parmi bann pli meyer DJ dan lemonn. Firstly, mwan, mon firm believer, innocent until proven guilty. Ou konpran? Mwan, mon pa la pour dir ou in fer, pa'n fer. Selman, I follow Tim Westwood depi ler mon ti annan 11 an. Mon pe follow Tim Westwood. E rezon ki mwan mon'n antre dan lendistri radyo, televizyon, i akoz sa boug, e mon totally admire of son mizik, son lanmizik. E sa ki'n fer li vin Sesel. I pour son skill, sa ki anmennen dan lanmizik. I napa en DJ ki ganny respekte plis sa se lanmizik ki li. Kote akizasyon, mwan osi mon ti get sa progranm lo BBC, ler mon ti war, mwan osi mon ti soke, mon gete. E sa i en ekspoze, napa en case kont Tim Westwood. Sa i zis en progranm. E mon pa konnen si ou ti vwar bokou BBC. Zot in fer en ekspoze lo Qatar, lo World Cup, ki en ta dimoun, en ta imigran in ganny touye ler pe fer bann stadium. Be ki nou war la. Ala, pe monte deryer, pe monte menm stadium. Ou konpran? So, mwan, si Tim Westwood ti annan en case kont li ankour, i pa ti pou Sesel ozordi. Mwan, mon pa la pour dir in pa'n fer, i pa'n fer, in fer, i pa'n fer. Mwan, mon swazir lo kote lanmizik, lo kote sa ki anmennen. Dan dernyen Rampage, zot in vann apepre 4700 tiket. Sa lannen, zot ti annan 5000 tiket pour vann. Tou tiket VIP in vann, me zot pa ankor fini kont bann tiket ki pa VIP. Msye Vadivelo i oule ki sa festival i ganny rekonnet konman en levennman nasyonal pour ed li al lo en pli o nivo e ganny plis sipor finansyel lakonpannyen lokal e enternasyonal. Vis Prezidan Ahmed Afif in retourn dan pei ozordi apre ki in partisip dan some Linyon Afriken lo endistriyalizasyon ek diversifikasyon ekonomik ek sesyon ordiner Linyon Afriken lo rezyon komers lib Lafrik ki ti fer le 25 Novanm dan kapital Nizer. Tenm sa some ti lendistriyalizasyon Lafrik, renouvleman bann langazman ver endistriyalizasyon enklisiv e soutenab. Vis Prezidan Afif ti akonpannyen par konsiltan komers dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Charles Morin. Mersi pour swiv bilten.